berlokasi di Jalan Marga Cinta Buah Batu Kota Bandung. Kedai roti bakar arang milik Mojang Cantik ini kini mulai ramai diburu pecinta kuliner. Maklum saja, aroma dari roti yang dibakar dengan arang batok kelapa ini benar-benar menggugah selera. Ditambah, puff pastry dan olesan selai premium menjadikan roti bakar ini terasa renyah, baik di luar maupun di bagian dalam. Pertama ngelihat itu kan kayak roti bakar arang, terus pas waktu mulai nanya-nanya gitu, katanya arangnya juga pakai batok kelapa gitu, kayaknya sih wangi gitu pas lewat, terus udah gitu nyobain pas lihat varian rasanya, terus udah gitu lihat ada apa pastry, kebetulan aku suka banget sih sama apa pastry, dan begitu nyoba waktu itu pertama kali udah suka banget, jadi langganan di akhirnya. Adalah Putriana, arsitek di belakang pembuatan roti bakar ini. Masa libur panjang pandemi membuatnya memiliki banyak waktu untuk mencoba-coba menu masakan baru. Hingga terciptalah roti bakar arang puff pastry ini. Dari mulai memberikan tester kepada tetangga dan teman dekat, memulai bisnis online, hingga sekarang membuka kedai yang buka di siang hingga malam hari ini. Karena awalnya itu karena pandemi COVID-19 ini menuntut kita banyak diem di rumah. Jadi coba-coba masak yang baru, kita mencoba buat roti, terus kita bagikan juga ke saudara, ke teman-teman, ternyata pada suka, jadi terinspirasi untuk kenapa nggak kita jual aja gitu kan. Terus? Kepikiran pakai arang, soalnya kan kalau dibakar pakai arang itu lebih wangi. Jadi arangnya itu pakai arang batok kelapa, jadi kan ngeluarin aroma itu beda kan. Nah, untuk tengahnya juga kita kasih puff pastry supaya lebih crunchy. Selain rasa original, sejumlah varian rasa lainnya pun tercipta dari tangan Putri. Ada tiramisu, coklat, green tea, dan masih banyak lagi. Karena semuanya menggunakan selai premium, rasa dari roti ini pun benar-benar naik kelas. Harga dari roti bakar arang Mojang ini cukup terjangkau. Dari mulai harga Rp18.000 hingga Rp30.000 tergantung varian rasa yang dipilih. Tim Liputan, Kompas TV, Bandung, Jawa Barat.